Fix the other side too. Tuku muʻa ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie, ko ʻImanuela ʻoku ʻiate kitautolu ʻi he houa ko eni. Fakatapu ki he faifekau pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he fānau houʻeiki. Fakaʻapaʻapa lahi ki he pekia. Tapu ki he fahu. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Pehē ki he ʻAmusia ʻe ʻA pea mo haʻa tauhi fonua. Pea ʻoku ou kole ke u ʻoatu e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua. Talangata ʻiate kitau fai ki tuʻa. Kae ʻatā pē moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke kamata e ouau lotu mo ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he pekia Tokaʻoneafu ʻi he pongipongi ni. Fakafofongaʻi atu e faifekau, talitali lelei, mo e fakamālō kiate kimoutolu ʻi he lava ke tukuange hamou ngaahi femoʻuekina, ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he fepikinima, e fakanonga, fakafiemālie ki he fāmili, ngā ko e pekia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he pongipongi ni. Tuku muʻa ke kamata ʻetau feohi ʻaki ʻetau hiva ʻi he himi fika 44 ʻo e himi. Te u sipela tahataha atu pē ʻa e ngaahi konga. Mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻEiki ki he faingataʻaʻia, ka fonu ʻa e moʻui he mamahi, ʻoku ne tokangaʻi mai. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻEiki ki he faingataʻaʻia, ka fonu ʻa e moʻui he mamahi, ʻoku ne tokangaʻi mai. ʻIo, ʻoku ne tokangaʻi hoku ngaahi mamahi. He taha ʻi ʻaho mo e tuha heʻene tokoni. Veesi 3, kau feingaʻi ʻo ʻikai lava, feinga tau faingataʻa, ʻo ʻikai te u ʻilo ha tokoni, pe haku falalaʻanga. Kau feingaʻi ʻo ʻikai lava, feinga tau faingataʻa, ʻo ʻikai te u ʻilo ha tokoni, pe Veesi fakaʻosi, ka mole ha tokofaʻanga, huhu ʻa e mamahi, ʻo langa mo mamahi ʻa e loto, tā ʻoku ne ʻafioʻi. Mole ha tokofaʻanga, huhu ʻa e mamahi, ʻo langa mo mamahi ʻa e loto, tā ʻoku ne ʻafioʻi. ʻIo, ʻoku ne tokangaʻi hoku ngaahi mamahi. ʻE taha ʻi ʻaho mo ʻeku ʻaho heʻene tokoni. Kole pē ke tau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku fotu pē ʻa e māfimafi ʻa e ʻAfiona he pongipongi fakakoloa ko eni. Mautolu eni ko e fāmili, ko e siasi, ko e kaungā maheni, ʻoku ke fakaʻatā ke mau fakatahataha he pongipongi ni, ʻe fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he kaunanga Tokaʻoneafu, ʻamanaki ke tuku ki hono ʻapi tatali ki he ʻaho te ke foki mai ai. Mau fakamālō he tali loto ʻa e ʻAfiona, fakalaolao ʻa natula, fakafaingamālie ʻa e ngaahi meʻa kotoa, ʻi heʻemau kau fakataha ʻi he pongipongi ko eni. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni pē ʻe fai ʻa e fakanonga, fakafiemālie pea mei hoʻo folofola. Hapai atu e tangataʻeiki faifekau pea mo e folofola ʻamanaki ke ne vahevahe he pongipongi ni. Pea tāpuekina e folofola, pea tuku ke hoko ia ko e fakalotolahi, fakanonga, ʻi he fahu, Fātima, Vekalisa pea mo e toenga e fanga tuongaʻane. ʻUlumotuʻa pea mo e fāmili hono kotoa. Tuku pē ʻEiki ke mau maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻi he ʻAfiona. Tokoni mai ko e hā ha polokalama te mau fai he ʻaho ni. Mau kole kotoa ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa homau Fakamoʻui. Amen. Our first scripture reading is taken from the book of First Thessalonians, chapter 4, verse 16 to verse 18. ʻEtau folofola ʻuluaki pongipongi ni tohi mei he ʻuluaki tohi ʻa Tesalonaika, 4 hono vahe, te u lau mei he 16 e konga ki hono 18. Pehē hono fakalea: Koeʻuhi ʻe ʻalu hifo ʻa e ʻEiki mei he langi ʻi he mavava, mo e leʻo ʻo e ʻāngelo lahi, mo e meʻalea ʻa e ʻOtua, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe, ʻe toʻo hake fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē ʻe tau ʻi he ʻEiki ʻo taʻengata. Veesi 18: Ko ia, mou fetoutou fefakafiemālieʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ngaahi meʻa ni. Tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Potu folofola hono ua ʻo e pongipongi ko eni, ko e Kosipeli ʻa Sione, Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Sione, vahe 14, veesi ʻuluaki ki he 3 pea mo e veesi hono 6, pehē ʻe he folofola: ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, ka ne ʻikai pehē, kuo u tala ia kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Veesi 6: Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ko e hala mo e moʻoni pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. Ko e folofola ia ʻo e pongipongi ni. Pea ko e taimi eni ki he tokotaha ne fakahoko ʻa e hisitōlia ʻi he pongipongi ni. Kimuʻa pea u fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni, ʻoku ou tomuʻa ʻoatu ha fakamālō ki he ʻEiki ʻo e Langi, fakalaulau lelei ʻa natula ka tau lava mai ki he Saione pongipongi ko eni. Fakatulou atu ki he taʻahine fahu, pehē foki ki he siasi faifekau, kae ʻumaʻā e siasi ʻo Tokaʻoneafu, pehē foki ki he fāmili maheni, mo kimautolu hono kātoa. Kuo fakafatongia ʻaki au ke u tuʻu atu ʻi muʻa ni ʻo ʻoatu ʻa e hisitōlia ʻo ʻemau faʻē. Kimuʻa ia te u fakahoko atu au, ko hoku hingoa ko Fātima, ko au ko e lahi taha e kiʻi fānau ko eni, te mou toe fanongo mai pē ki ai ʻanai. Ko Tokaʻone ʻi Fafaafu, naʻe fāʻeleʻi ʻi he ʻaho 13 ʻo ʻOkatopa, 1943 ʻi Nukuʻalofa, Tongatapu. Ko ʻene ongo mātuʻa ko Siosiua Ikuvalu Lātū mei Maʻufanga, pea mo Mele Tukumuli ʻIuvea Pateta mei Kolofoʻou. Ko Tokaʻone ko e fika ono ia ʻi he fānau ʻa Siosiua mo Mele. Ko e lahi taha ko Kilistina ʻAlaki Hihifo, hoko ki ai ʻa Panisesi Lilio, ʻOlivia Fetutuki, Neta Lātū, ʻElisapeti Tokaʻone ʻi Fafā, pea hoko ai ʻa Tokaʻone ʻi Fafā, kātaki, Tēvita Molou, Poasi, Silia Tupou, Paula Halaevalu, Maʻata, Tehina Fuataki Folaha, Lolohea ʻi Vavaʻu, Lavinia Kalatiola, pea siʻisiʻi taha ko Steven Ikuvalu Lātū. Naʻe tupu hake ʻa Tokaʻone ʻi Fafaafu ʻi Kolofoʻou mo Maʻufanga, pea ne ako ʻi he ʻapiako ʻa e Tāupoʻou naʻe tuʻu ʻi he meʻa ʻoku ʻi ai ʻa e falelotu Pasilika he taimi ni. Ko Tokaʻone ko e fefine naʻe manako ki he fakasōsiale mo e pasiketipolo. Naʻe manako ki he tō ngoue matalaʻiʻakau, pea naʻe saiʻia ʻi he kuki, pea naʻe ʻiloʻi ʻaki pē ʻe hono siasi, Siasi ʻAhofitu, ʻene hakakeke ʻIsite. Naʻe ʻilonga ʻa ʻemau faʻē ko e fefine fiefia, naʻe manako ki he polokalama fakalotu, pea ko e fefine mata malimali ʻemau faʻē. Naʻe maʻu hoa ʻa Tokaʻone kia Viliami Teuki Haʻapai mei Koulo, Holopeka, Lapaha, Fasi-moe-Afi mo e Fasi-moe-Afi ʻo Tungī. Naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko nima. Ko e lahi taha ko Fātima ʻAlaki Hihifo, ko au e kiʻi finemotuʻa ko eni, Moʻungātonga. Hoko ki ai ʻa Monalisa Tohifolau, pea Makanoti Afu, Loni Kupa, pea siʻi taha ko Sēmisi Tukutau. Ko e fanga makopuna ʻe toko 21, pea fanga makapuna ʻe toko 16. Naʻe papitaiso ʻa Tokaʻone ʻi Tongatapu, pea naʻa ne tukupā ʻene moʻui ki he ʻEiki, ʻo aʻu mai pē ki heʻene pekia. Folau ā siʻemau faʻē, kui ʻofa. ʻIkai ke ha lea ia te mau maʻu ke ʻoatu maʻau ki hoʻo folau. Ko e meʻa pē ʻoku mau fiemaʻu ke ke folau fiefia. Melino ʻa e ʻEiki. We're okay. We're happy to know that you're in peace. We're happy to know that you'll be with your beloved husband very soon, and grandpa to all. You hold a very special place in our hearts, not only for myself, but from your many grandkids and great-grandkids, and your children too, and everyone that's here today. I thank you for giving me the life that I have today. If it wasn't for you, I wouldn't be here. None of us would be here. So please, Mother, journey well in God's love and peace. Ko ia pē, mālō. Taimi ni ki heʻetau special item, pea ʻoku ʻi ai e kau hiva mavahe ke nau fakahoko e hiva ko ia. My life is not the same. Everything has changed. What you've done for me. You set me free. My heart is now your home. I'll never be alone. What you've done for me, you set me free. You removed every barrier, erased every failure, and your mercy shelters me. I surrender all, all to you I owe. My heart is yours and yours alone. I surrender all, giving everything, all that I am and ever hope to be. I surrender all, all to you I owe. My heart is yours and yours alone. I surrender all, giving everything, all that I am and ever hope to be. I surrender all. Tuku ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama fakalaumālie ʻo e pongipongi ni, tau fakamāvae pea mo Tokaʻoneafu ʻi he pongipongi ko eni. Pea kuo mohe pē ʻa Tokaʻone ʻi muʻa. Pea ʻoku ʻamanaki ke tau tuku ia ki hono ʻapi tatali ki he ʻOtua, he kuo lava hono fatongia mo ʻene ngāue ʻi he maama ko eni. Ko e poupou fakaʻosi ʻo e pongipongi ni, pea kuo vave ʻosi pē ʻa ʻetau taimi. Pea ko e poupou ko eni ʻoku toʻo ia pē mei he Saame 23, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he polokalama. Pea ko e Saame ko eni ko e Saame ʻiloa. Ko e taimi kotoa pē ʻoku hoko ai ha palopalema fakaenatula, ha palopalema ʻi ha tau pe ko e mole ha moʻui, pea aʻu ki ha ngaahi kakai ʻoku nau puke lahi ʻo tokoto ʻi he falemahaki, ko e Saame eni ʻoku nau ngāueʻaki. Pea ʻoku tau fanongoa e Saame ko eni, Saame 23, pea ʻoku faʻa ui e Saame ko eni ko e Saame ʻo e Tauhisipi Lelei. Ka te u lau atu pē ʻa e Saame ko eni. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au, ʻi he ngaahi ngoue lau maʻuiʻui. ʻOkú ne tataki au ʻi he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOkú ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOkú ne tataki au ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻoku malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ʻokú ke ʻiate au, ko ho vaʻakau mo ho tokotoko ʻokú na fakafiemālieʻi au. ʻOkú ke teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻaku ʻi he ʻao hoku ngaahi fili. ʻOkú ke pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, ʻoku fonu mahuohua ʻa ʻeku ipu. Ko e moʻoni ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei pea mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Ko e Saame eni ʻo e Tauhisipi Lelei. Ko e Saame eni ʻokú ne fakamatalaʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi kiate kitautolu. Ko ia ia ko e Tauhisipi Lelei. Talamai ʻe he tohi ʻa Sione vahe 10, veesi 10. Talamai hangatonu ʻe Sīsū, ko au ia ko e Tauhisipi Lelei. Ko e Saame ko eni ʻoku kamata ʻaki ʻe Tēvita ʻa ʻene fakamatala ʻo ne talamai, ko hoku tauhi, pe ko hoku tauhisipi ʻa Sihova. Naʻe ʻikai ke talamai ʻe Tēvita ia ko Sihova ko e tauhisipi. Ka naʻe talamai ʻe Tēvita, ko hoku, ke ne ʻomai ʻa hona vā pea mo e tauhisipi ko eni, ko e tauhisipi ia ʻa Tēvita, ko ʻene tauhisipi ia ʻaʻana. ʻOku vāofi ʻaupito ia pea mo e tauhisipi. Talamai ʻokú ne fakatokoto au he ngoue ʻoku lau maʻuiʻui. ʻOkú ne tataki au ʻi he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. ʻOkú ne hanga ʻo ʻomai heni ʻa e tataki ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Tēvita. Pea ko e tataki tatau pē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Tokaʻone ʻi he moʻui naʻá ne maʻu ʻi he māmani ko eni. Hanga ʻe he folofola ʻo talamai ʻa e fakamatala ko eni ʻa Tēvita ki he tataki ko ē ʻa e ʻOtua, ʻokú ne ngāueʻaki ʻa e second person ʻi he taimi ko ē ʻokú ne fai ai e fakamatala. ʻA ia ko e first person ʻoku te talanoa ki ai, te te pehē ʻoku ta, ʻoku ke. Ka ko e second person ʻoku te pehē ʻokú ne. Naʻe pehē ʻe Tēvita ʻi heʻene fakamatala, ko e ʻOtua ko e tauhisipi, ʻokú ne fakatokoto au. ʻOkú ne tataki au. ʻOkú ne hanga ʻo ʻomai ʻi he second person. Pea aʻu ki he veesi hono 4, taimi ko ē naʻe pehē ai ʻe Tēvita, ʻio neongo ʻeku ʻeveʻeva he teleʻa ʻoku malumalu ai ʻa e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻokú ke ʻiate au. ʻIkai ke toe pehē ʻe Tēvita, ʻokú ne, ʻokú ne. Ka e taimi ko ē naʻe faingataʻaʻia ai ʻa Tēvita, ʻene fou atu ʻi he teleʻa, naʻe ofi ange ʻa e ʻOtua, pea ʻikai ke toe pehē ʻe Tēvita, ʻokú ne. Kae pehē leva ʻe Tēvita, he ʻikai te u manavahē, he ʻokú ke ʻiate au. Ke fakamahino ko ia pē eni pea mo e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ʻa Tēvita ne pehē, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei pea mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui, pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Fakamahino mai heni ʻe Tēvita, ko e moʻui ʻi he māmani ia ko eni, ko e ʻoho fononga pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau maʻu ʻi he māmani ko eni, ko e hikihiki tēniti pē ʻa ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e fale ʻo Sihova, te tau nofo ai ʻo lauikuonga. Ko e Saame ia, ko e tauhi lelei eni ko Sīsū Kalaisi naʻe tauhi kia Tokaʻone. Naʻe ʻilo ʻe Tokaʻone ʻa e tauhi ko eni pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatokoto ia ʻi he ngoue ʻoku lau maʻuiʻui pea mo tataki ia he veʻe vai ʻoku tafemālie. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻi he fonongaʻanga ko eni. ʻA e meʻatokoni, ʻa e ʻea ke mānavaʻaki ʻa e vai. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua, talamai naʻá ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻikai ke ngata pē ʻi he fakasino. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ʻokú ne fakamoʻui pea mo e laumālie. Tau fou tautolu he hala ʻo e māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko ha lelei ʻoku tau maʻu. Ka ko e lelei naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, pea mo e pekia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻOku malava ai ke ke fou ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, pea mou fou au ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni. Pea fakamanatu mai, ʻI he taimi ko ē ʻoku tau fou ai ʻi he teleʻa, ko e maama ko eni ʻoku ʻi ai e ngaahi teleʻa kehekehe, ngaahi palopalema, ʻo aʻu ki he teleʻa ko eni, ko e māvae ʻi he mate. Tala mai leva ʻe he folofola pea ʻoku tala mai ʻe Tēvita, ʻoku ke ʻiate au, ko Sihova eni, ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ʻa e teleʻa, ʻoku haʻu leva ia ʻo ofi, ʻo feohi hangatonu pea mo kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ngata pē feohi ʻi he maama ko eni, ka ʻoku toe ʻi ai e nofo ia ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. Kuo mohe ʻa e kaunanga, pea ʻoku tatali ia ki he ʻapi ko ē ʻo Sihova, ki hēvani. Tuku muʻa ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau tali ʻa Sīsū Kalaisi, ko e passport ia ki he ʻapi ko ia ke tau feʻiloaki ai pea mo Tokaʻone, pea mo Viliami, pea mo hotau ngaahi ʻofaʻanga ʻoku nau mohe ʻi he ngaahi tanuʻanga. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō ʻi he faingamālie ʻoku mau kei kau fakataha ʻi he fakamāvae pea mo e kaunanga Tokaʻone ʻEafu ʻi he pongipongi ni. Ko ʻemau lotu ia ke ke kau ʻi he fāmili hono kotoa pē. Ko e taimi eni ʻo e faingataʻa, ko e taimi ʻo e mamahi, kafo ʻa e moʻui pea ʻoku tafe ʻa e loʻimata. Kae mau fakafetaʻi pē ʻoku ke fakamanatu kiate kimautolu, ko koe ia ʻe tauhi sipi lelei. Ko koe ia ʻoku ke faitokonia kimautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. Pea ko e taimi ʻoku mau fou atu ai ʻi he teleʻa, ʻoku ke ofi kiate kimautolu. Pea ʻoku ke talaʻofa, te mau nofo ʻi ho fale ʻo lauikuonga. Tuku muʻa ke vave ʻa e ʻaho ko eni, ke mau kau fakataha pea mo koe ʻi ho puleʻanga ʻo lauʻitāniti. ʻĒmeni. You're gonna have to stand away and just throw it away. Okay, otherwise you just get rid of everyone and just throw it away. Come into my heart, Lord Jesus. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. He langi ʻo pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu mo e moʻui, ʻoku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē. Ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui ka ne u mate, pea kuo ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo lelei ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave ʻa e moʻui ʻa hotau tokotaha ni. Ko ia ʻoku tau ʻoatu ai ʻa hono sino kelekele. Ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. ʻI he ʻamanaki lelei, he ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia ʻa e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke tokanga ki ai ʻa e tangata, ka ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe ha taha, ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni mei he kovi. Ke tau lotu. Ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhi. Ke malama mai ʻa e fofonga ʻo Sihova pea ne ʻaloʻofa lahi kiate kimoutolu. Ke hiki hake ʻa e fofonga ʻo Sihova pea ne ʻoatu ʻa ʻene melino mo ʻene nonga ʻi he lolotonga ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia hoʻomou ʻofa ʻiate kimautolu ni, ʻoua naʻa hili kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tuku muʻa ke kole faingamālie ko eni ke fakahoko atu fakamālō ʻa e fānau mo e fāmili. Tomuʻa fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e siasi. Fakatapu heni ki he kahu. Meʻa. ʻAtu e fakatapu mavahe ki he fefine ʻoku tuʻunga ʻi he tau heni he ʻaho. ʻA tuku ke hala tuku atu pē ki he fatongia ko eni. Kuo siʻi lava Tokaʻone Kafu ʻo toka ki hono nofoʻanga maʻu. Faifekau, ʻikai ke fie tuku e fakamālō ʻa e kāinga mo e fāmili, siʻi fānau paea. ʻE tau tuʻua ʻa e kiʻi ʻapitanga mamahi ni ʻo aʻu pē eni ki he mōmeniti ko eni. ʻO fakahekeheka e folau ʻa e taʻahine ko Tokaʻone Afu. Siʻi kei lava mai pē mo e kāingalotu. ʻAtu e fakamālō lahi. Fakamālō eni ki he kāinga ʻofa kotoa ʻoku lava mai ki he ʻaho ni ke tau fakahekeheka e folau ʻa siʻi Tokaʻone Afu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea motuʻa, ke ʻi ai ha meʻa maʻu ke fakahoungaʻia ʻaki hoʻomou hela ki hono ʻaofia ʻa e kiʻi ʻapitanga mamahi ni. Fiefia e loto ʻo e motuʻa ni pehē ki siʻi fānau paea. Ko e ʻi he hili ko eni kuo maau siʻi Tokaʻone ki hono nofoʻanga maʻu. Loto pē fānau ke fakaafeʻi, ko ia pē ʻe lava ange ki he falekai Mākoni, ʻoku ʻiloʻi meaʻi pē he kau sene ʻi heni. ʻAsi ake mau lele matou mei ʻuta. Ke mou lava atu ki ai ke ʻai ha kiʻi fakamāmālohi, he kuo mou siʻi hela fiekaia siʻono ʻaofia ʻa e faʻē ko eni. ʻI he hili mei ai, heʻikai ke toe fai ha meʻa. ʻAlu ʻa Hahake ki Hahake, Hihifo ki Hihifo, Tonga mo Tokelau. Kuonga moʻumoʻua eni. ʻOku ʻiloʻi pē mahaki tuʻutāmaki ʻi hotau fonua ni he ngaahi ʻaho ni. Tuku pē kiate au mo e kiʻi fānau masiva ke mau fakalava ngāue. Mālō, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi fakahē mata ki he meʻa fakaʻeiki ni. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Fakamanatu atu pē ko e falekai ʻoku toki ava he 12. Naʻa ʻalu ha taha mo nofo he pākingi. Kaikai. Piki mai ka. Piki mai ka. Mālō, siʻi fatongia. ʻEno ʻaetā mo e fahu. Tuʻu ai pē ai ke nau mai ke ʻaetā. Nice. Sai. ʻO meʻa tātou e meʻa fahu. One, two, three. Anna, thank you so much. Oh, darling. Whose phone is that? I am right. Come here. Where's Auntie Tina? Best friend. Best friend. Daniel told me to say that. Bye. There is coming a day when no heartache shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. There'll be no sorrows there, no more burdens to bear, no more sickness, no more pain, no more parting over there. And forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see. When I look upon his face, the one who saved me by his grace. When he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious will be. What a day that will be, when my Jesus I shall see, when I look upon his face, the one who saved me by his grace, when he takes me by the hand and leads me to the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Yeah, Mexico. Oh my God, rain, rain. Auntie, Jerry, make sure you stay next to your mom and take your little brother. Come on, Jerry. Aliyah, come say hi. Say hi. Okay, so we'll meet you later. Okay, see you there. See ya. Baby, I'm like, say hi. She's like, no. Hi. How are you? Hello. Sorry, I'm coming soon. Tiana. Yes, Mum. Good, Mummy. Please say hi. Here we go. We'll walk down. All right, come on, kids, let's go. Come on. I knew this time I was not grabbing those. Lisa, what's the plan? Babe, come say hi. Hello. Do you remember us? Hello. Yeah, I remember the face of you. But her one, we just rushed it. Marconi Club. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus. Lord Jesus. When I am down and oh, my soul so Hi, Mafi. Say happy birthday to your 30th birthday tomorrow. I wish you all the best. I love you. I am still and wait here in silence. Bye. Till you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. Every time you get up in the morning, say a prayer for God to protect you from the enemy. And when you going back to bed, say a prayer before you go to bed. God bless you and your family. I hope I see you soon. Love you all. Thank you. Bye. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. Happy birthday to you, Ono. I am strong. Happy birthday to you. Long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear One. Happy long life to you. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. Blow the candles. Blow. Hello, Pastor.